إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jamaah-jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita memperbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur dalam arti kita memperbanyak puji dan puja kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita memanfaatkan segala fasilitas yang Allah Subhanahu wa taala berikan bukan untuk mendurhakai Allah Subhanahu wa taala, tapi kita gunakan untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian daripada itu saya sebagai khatib, izinkanlah saya untuk mewasiatkan kepada diri pribadi dan kepada para jamaah agar meningkatkan takwa sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kita menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita meninggalkan tanpa terkecuali hal-hal yang menjadi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah-jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang terakhir, yang tidak ada nabi setelah beliau alaihi salatu wassalam. Dan ini adalah merupakan akidah kita sebagai umat Islam. Jikalau ada yang meyakini ada nabi setelah Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, maka tentu dia akan murtad, keluar daripada Islam manakala dia tidak bertaubat dari ucapannya itu. Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam berbeda dengan nabi-nabi sebelumnya. Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam diutus untuk seluruh umat, seluruh manusia dari segala penjuru di dunia ini harus tersampaikan dakwah Islam. Mereka adalah ummatud dakwah, umat yang harus disampaikan dakwah ini. Siapapun dia,
jikalau tidak meyakini Nabi kita sebagai Nabi dan Rasul Allah, maka dia dianggap kafir. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, risalah yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Islam yang tersempurnakan. Semua nabi dan rasul membawa risalah Islam. Siapapun nabi itu, mereka adalah nabi-nabi yang menyampaikan tentang dakwah Islam. Tapi yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dakwah Islam yang telah disempurnakan dengan pengutusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah alaihi salatu wassalam. Oleh karena itu, Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam telah bersabda, la yasma'u bi ahadun min hadhil ummah yahudiyun wala nasraniyun thumma la yu'minu bi idza mata kana min ashabin nar. Atau kama qala Nabi alaihi salatu wassalam, tiadalah salah seorang dari umat ini, entah Yahudi atau Nasrani, yang telah mendengarkan dakwahku, kata Nabi, kemudian la yu'minu bi, kemudian dia tidak beriman kepadamu, kemudian dia tidak beriman kepadaku, summa mata, kemudian dia meninggal, illa kana min ashabin nar, kecuali dia termasuk penduduk neraka. Olehnya di dalam surah Al-Maidah ayat ketiga, Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan tentang kesempurnaan agama ini. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini telah kusempurnakan, kata Allah, agamamu, dan telah kuparipurnakan, telah kusempurnakan nikmatku kepadamu, dan aku ridho Islam sebagai agamamu. Inilah Islam yang telah disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Olehnya Imam Malik rahimahullah sebagai salah satu mazhab yang 4 mengatakan, apa saja yang merupakan ajaran pada saat itu, pada saat Nabi kita Muhammad SAW menyerukan dakwah ini, maka sampai saat ini adalah merupakan bagian daripada agama. Kemudian beliau mengatakan, apa saja yang tidak termasuk ajaran agama pada saat itu, maka sampai saat ini bukan merupakan bagian daripada agama. Karena Islam yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW adalah telah disempurnakan. Tidak ada yang disembunyikan. Semuanya diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabatnya. Kemudian para sahabatnya mengajarkannya kepada para tabi'in, dan kemudian para tabi'in mengajarkan kepada atba'ut tabi'in. Tidak ada yang disembunyikan. Semuanya telah diajarkan oleh Rasulullah SAW
para sahabatnya, para tabi'in, dan para atba'ut tabi'in. Olehnya itu, jamaah Jumat rahmat Allah Subhanahu wa taala, jikalau kita ingin mencontoh kesuksesan generasi yang telah mengamalkan agama ini, maka kita harus mencontoh kepada para sahabat, para tabi'in, para atba'ut tabi'in, 3 generasi emas di dalam Islam ini radhiyallahu anhum ajma'in. Kata Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam di dalam sebuah hadis, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah zamanku, kemudian zaman setelahnya, kemudian zaman setelahnya, yaitu para sahabat, para tabi'in, dan para atba'ut tabi'in, karena mereka telah sukses dalam mengamalkan agama ini. Maka daripada itu kita ingin mencontoh kesuksesan mereka dengan mengamalkan agama ini. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam, semua tindak tanduknya harus kita contohi. Kita harus aplikasikan di dalam kehidupan keseharian kita. Baik beliau makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan, kita tidak boleh makan dengan tangan kiri, minum dengan tangan kiri, karena begitulah yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Kalau makan dengan tangan kanan, kalau minum dengan tangan kanan. Olehnya itu Nabi kita Muhammad SAW telah bersabda dalam sebuah hadis, "Idza syariba ahadukum falyakul biyaminihi wa idza syariba ahadukum falyashrab biyaminihi fa inna syaitan ya'kul wa yashrab bishimalihi." Jikalau salah seorang di antara kalian makan, hendaklah dia makan dengan tangan kanannya. Jikalau minum, hendaklah dia minum dengan tangan kanannya, karena syaitan itu makan dan minum dengan tangan kiri. Mana yang kita mau pilih untuk kita ikuti? Apakah syaitan laknatullah alaih atau Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam? Ini dalam persoalan makan, apalagi dalam persoalan ibadah, maka hendaklah kita mencontoh Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam. Tidak boleh kita kurang-kurangi dan tidak boleh kita nambah-nambahin. Olehnya itu Nabi kita Muhammad SAW telah bersabda di dalam riwayat Imam Muslim, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa raddun." Barang siapa yang beramal satu amalan yang tidak atas dasar perintah kami, maka dia tertolak. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, Nabi kita Muhammad SAW adalah Nabi yang kita harus berusaha untuk mencontoh segala apa yang beliau contohkan, baik dalam beragama maupun dalam berakhlakul karimah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, dalam khutbah kedua ini
khatib sekali lagi mewasiatkan kepada diri pribadi dan kepada para jamaah agar meningkatkan takwa sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kita menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita meninggalkan tanpa terkecuali dari hal-hal yang menjadi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam tidak ada alasan bagi kita untuk tidak mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita harus mencinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tentu Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam telah mengatakan la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Tidaklah beriman salah seorang di antara kalian hingga hawa nafsunya mengikuti apa yang aku bawa. Kemudian di dalam hadis lain Nabi kita Muhammad SAW telah menyatakan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman salah seorang di antara kalian hingga aku menjadi yang paling dicintainya daripada segalanya, daripada anaknya, daripada orang tuanya, dan daripada manusia seluruhnya. Umar bin Khattab ketika mendengar hadis ini, Umar bin Khattab mengatakan kepada Nabi kita Muhammad SAW, wahai Nabi, engkau yang paling aku cintai daripada segalanya kecuali diriku. Kemudian Umar bin Khattab dibilangin oleh Rasulullah SAW sebuah pernyataan, wahai Umar, tidak beriman salah seorang kalian hingga aku lebih dia cintai daripada segalanya, bahkan daripada dirinya. Kemudian Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, wahai Nabi, engkau yang paling aku cintai daripada segalanya, bahkan daripada diriku. Kemudian Nabi kita Muhammad SAW mengatakan, al-an ya Umar, baru sekarang kamu beriman, wahai Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Coba rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tentunya dalam mencintai ada buktinya. Bukti cinta kita kepada Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Kata pepatah Arab, "Lau kana hubbuka sidqan la'ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti." Jika seandainya cintamu itu jujur benar, maka pasti kamu akan mentaatinya. Sesungguhnya orang yang mencinta kepada yang dicintainya pasti mentaatinya. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tentu kita harus membuktikan cinta kita kepada Nabi kita Muhammad SAW. Maka bukti yang benar adalah kita mentaati setiap perintah Nabi kita Muhammad SAW, baik perintah itu merupakan kewajiban atau yang sunnah. Jemaah rahmat Allah SWT, semuanya kita berusaha untuk mengamalkannya. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka tentu di zaman sekarang ini ya ada yang berusaha untuk membuktikan diri mereka mencintai Nabi kita Muhammad SAW dengan mengadakan perayaan Maulid. Kami ingatkan bahwa kami tidak bisa menahan saudara-saudara untuk memperingati Maulid, tapi kami ingatkan bahwa jangan menganggap itu adalah bagian daripada ibadah, karena perayaan Maulid tidak ada pada zaman Nabi kita Muhammad SAW, tidak terdapat pada zaman para sahabat, para tabi'in, para atba'ut tabi'in. Mereka tidak pernah menganjurkan, bahkan Nabi pun tidak pernah memerintahkan umatnya untuk merayakan perayaan hari lahirnya. Jemaah rahmat Allah SWT, marilah kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad SAW. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهل الكفرة والمشركين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة يرحمكم الله.